Nɛr malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruacni liŋ kä Nuer Online TV, bia kä mal. Lar yɛ lɔc tɛth kɛ ta̱a̱dan yɛn lɛ riak guur kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ kiɛ ruany tin kɔn ti lan ka lɛth kä Nuer Online TV. Tɛ lɔc wä kä yɛ. Lɛrɛ ban liŋ gua̱a̱th mɛ, lɛrɛ dan ɛn ci tuɔɔrɛ wec kä South Sudan kɛ kui̱ petroleum kä mɛn ci lɛrɛ ben ɛn ɣöö ba jɛ tuk rɛy wec kä South Sudan, kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ kök dee jɛ tuk kiɛ dee jɛ kɔak gua̱a̱th i̱ dan ila ja kɔak a thi̱n wal kä Port Sudan. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ ci Sudan ci kɛ ruac lat ɛn ɣöö ba liɛth ɛmɔ ba jɛ naŋ kɛ rɛy wecdiɛn ce̱tkɛ mɛn la lat kɛn wen. Kɛ ɣöö ni kɛ pay rɛw kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kɛ gua̱a̱th i̱ dan i̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kam Sudanese kä rodiɛn, ɛnɔ cua la pipeline kiɛ ma thurɛ dan ɛn la lieth kula jäl kɛ rɛydɛ cua jɛ yar kɛ kui̱ ko̱rɛ dan kɛ dee te dua̱ckɛ kiɛ kɛ tay ɛn te ko̱r kɛ jɛ rɛy wec kä Sudan. Ɛn ɛmɔ cu oil exportation kiɛ ta̱a̱ dan la lieth naŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ba jɛ naŋ kä Sudan cu jɛ cu yar ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cu economy duŋ South Sudan cu jiääk kɛ ɣöö ti diaal latkɛ kɛ jɛn lieth dan ɛn te rɛy wec kä South Sudan. Ni kɛ gua̱a̱th i̱ dan i̱ ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk kɛ jɛ ci economy duŋ South Sudan cɛ cu jiääk, ci dollar ci kök do̱r nhiam cɛ lɛ ben piny, cɛ ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ yar rɛy wec kä South Sudan cäŋ ɛ ko̱ ŋuan i̱ ca jɛ luäŋ. Mɛni mëë ci South Sudan government cɛ rɔ rialikä ɛn ɣöö derɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛn rɛy wec kä South Sudan, mi wä kä Gambela, mi wä kä Jima, mi wä ni kä Addis Ababa, mi wä jɛ rɛɛt piny, wä jɛ rɛɛt ni kä Djibouti, cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ rialikä. Ɛ lo̱ ti naath lätdɛ. Kɛ ɣöö ci kumɛ Sudan cɛ te rɛy ko̱r mi di̱i̱t kä South Sudan ria̱ŋdɛ jekɛ jɛ kä liɛth. Ɛn ɛmɔ cu jɛn riɛk kɛl mi ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn tämɛ mi ci lɛr rɔ̱diɛn nyɔk ben kä kumɛ duŋ Sudan ɛn ɣöö ca liɛth ca jɛ go̱r mi ba rialikä, ɛ kɛn cikɛ pipeline kiɛ ma thur ci kɛn kɛ rialikä cikɛ thuɔ̱k. Ci Tut Kɛw ɛn la president advisor duŋ Salva Kiir Mayardit kiɛ duŋ South Sudan. Kɛn ram dan la petroleum minister, minister of petroleum, ɛnɔ Puot Kang, kɛn da̱ŋ rɛw cikɛ jiɛɛn kɛn nɛy kɔ̱kiɛn ci kɛn wä kä Sudan, ci kɛn wä ni kä Port Sudan, ci kɛn pipeline ɛn dan ca rialikä ci kɛn wä nɛn. Ɛ kumɛ Sudan inɛnɛ, ɛ kɛn thilɛ mi jiäk mi bi lɛ tuɔɔk rɛy wec kɛ ta̱a̱ dan ɛn ba liɛth ba jɛ naŋ raar kɛ jɛ. Ɛ min bia kulɛ ŋa̱c ɛ la Sudan ŋot ko̱r ɛ kɛn thuɔ̱k ko̱r jaathin. Den rɔ dan kulɛ thiec inɛnɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱pɛ dan ni mi ci South Sudanese government kiɛ South Sudan government ɛ tuɔk kɛ mi lätdɛ jɛ bɛ jɛ päl la duɔ̱ɔ̱pɛ jɛn kä South Sudan mi wä ni kä Ethiopia bɛ wä rɛ̈t kä Djibouti kɛ kui̱ liɛth bɛ jɛ päl. Ko bɛ jɛ la̱t ko tämɛ ci Sudan ci kɛn lat wä ci duɔ̱ɔ̱p cɛ gɔaa. Nɔmɔ kɛl mi dia̱a̱ thiec kɛ nyɔk ɛn kumɛ Sudan ci ko̱r cɛ thuɔ̱k, ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ cɛ bi lɛ wä nhiam. Kɛ jiäk run bi liɛth ba jɛ lɛ wä yar bi economy duŋ South Sudan bɛ lɛl bi a riŋ nyɔk bi na lɛ ni cuc. Nɔmɔ dee ra kɛl mi dee yɛn ŋa̱c kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ lɛl rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ dan mi ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ ɣɔk ti cuɔp kɛ ki̱ni ɛ wä nhiam. Ca lat ɣöö ɣɔk ti cuɔp kɛ ki̱ni 50 rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba, kä Mundari Land, kä Western Equatoria wi̱ni ca lat ɛn ɣöö ci ɣɔk ti cuɔp kɛ ki̱ni 50 cikɛ li̱w thi̱n. Wa rɛy wec kɛɛliw kä Mundari Land wa ci duɔ̱n ɣɔk ti cuɔp kɛ ki̱ni ti 66 thi̱n. Ɛ tëë mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ci jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ruaadɛ li̱w ɣɔk thi̱n ɛ wa li̱w rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Min kun a la diɛɛr kɛ jɛ lo̱ŋ ala ɣɔk tin kɔn ti la ɣɔk South Sudanese wa ɣɔk ɛ tɔ̱ kɛn ɣɔk tin kɔn tin kuɛ naath kɛ kɛ. Ɣɔk mi cikɛ thuk, mi cikɛ thuk ɛŋu mi dee tuɔɔk ɛ wa dee raar riɛk mi di̱i̱t. Ɛ wa ɛn tämɛ ci juey mɔ cɛ ben, juey mi näk ɣɔk kä ca jɛ ŋäc ɛn ɣöö ɛŋu ɛ juey ɛn diɛn rɛy juathni. Kɛn juath tin ŋa̱ckɛ juath tin kɔn ti la ɣɔk la ka näk. Ɛ dee cu lar rɛy ro̱l Nuääri tëëkɛ juey mi la ɣɔk kɛ näk. Ɛ kɛ gua̱thdan ci ruel mi cɛ ben, kä ci ɣɔk cikɛ wä laak thok ruɔ̱ɔ̱p kiɛ gua̱th mi cikɛ wä thi̱n gua̱thdan ɛn ci ji̱th jiɛn cikɛ piɛɛr kä ci juaac cikɛ dony amɛɛth alo wekɛ mi piɛɛr kɛn. Gua̱th ɛmɔ la ɣɔk la kɛn a tekɛ riɛk, la ɣɔk la kɛn a li̱w. Lia̱a̱dan li̱w kɛ kɛ ca ŋic dɔ̱ŋ dee ra cum luak mi ci dieth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ dɔ̱ŋ dee ra thɔl mi ci juac cikɛ ŋuk kɛ kiɛ mi dɔ̱diɛn ɛmɔ mi dee juac dee kɛ moc kɛ wɛl ɔ. La ɣɔk la ka näk kɛ gua̱a̱th ëëdan cu mɛn itämɛ. Ɛ jɛ la Nuääri ka gaŋ alo̱ŋ mi ci ruel cɛ ben ba ɣɔk ba kɛ ɣöth kɛ ci nyɔc cɛ ben ba kɛ ɣöth gua̱a̱th mi kööt mi mɔ cikɛ riɛk cikɛ nɛ bi jek thi̱n nɔmɔ la Nuääri jalɛt. Ɛ nyɔk kɛ jɛn ta̱a̱ ruëël ëëdan kä Nuääri bɔ tëë di la tuɔɔk bä kɔk la tëëkɛ juey mi la ka jek. Ala juey mɔ la mi̱emkiɛn la ka tirɛ. Ɛnɔ juey mɔ cualɛ juɔl. Juey mɔ mi cɛ ben bɛ mi̱emkiɛn bɛ kɛ thur la mi̱em ɣɔk la mi̱em tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn yath kä ri̱ŋdiɛn kiɛ kä guɔ̱pdiɛn. Bɛ kɛ thur kä gua̱th mɔ bi yaŋ bɛ tekɛ lɛk ti ŋuan alo̱ŋ alo̱ bi yaŋ bɛ tekɛ riɛk. Ɛmɛni mi ca jɛ kɔn naŋ duel wal kiɛ ca jɛ tom ko ti duel wal ɣɔk tëë thi̱n. Ɛ mi wec mi thil duel wal a bɛ jɛ lo̱ŋ mɛni mɔ bɛ jɛny bɛ tam di̱t bɛ jɛ naŋ ko puɔ̱nydɛ bɛ gɔaa. Kɛn juath ɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n duŋni ɣän juey ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kä Juba, kä Mundari ca lat ɔ juey mi kua̱c kɛ gua̱a̱th ɛ dan bi thi̱n cɛ ɣɔk ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Ca lat puɔ̱nydɛ kɛ jiɛc lat in pay wee cɛ ɣɔk ti 40 wi̱cdɛ bärɔw cikɛ li̱w thi̱n. Kɛn ɣɔk diaal ca liŋ mi dan ɣɔk ti cop kɛ 15 ti ci li̱w wa kɛ ɣɔk diaal kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ lo̱ ca ɣɔk di kɔ la ka kuɛn kɛ kɔk mɛn dee kiɛn mi tëë kɔk ti ci tekɛ riɛk ba lar ɣöö ci ɣɔk ti cikɛ jiääk kiɛ ci yaŋ mɛ jɛ tëë nɛnɛ. Kuakä kuɛn ŋa̱ckɛ pekdiɛn. Ɛnɔ ro̱l Nuɛɛri kua̱ckɛ pek ɣɔk cieŋni mɛn la rik la kɛnɛ tuɔɔk ca ka kuɛn kɛ komi la kuɛn dee ŋa̱c ɛn ɣöö pek ɣɔk kɛ di. Ɛ mi cikɛ ben. Nɔmɔ ɛ kɛl mi cɔɔdɛ lar ɛn tɛmɛn kɛ ɣöö tëëkɛ juey mi näk ɣɔk kä juey ɛmɔ ca ta̱a̱m bekɛ jɛ ca jɛ ŋäc rɛy wec kä Western Equatoria. Kua nɛy diaal ɛ jiök ɛn ɣöö dee ɣɔ̱k dee kɛ gaŋ kɛ ɣɔ̱k kɛ kɛn kuän naath kɛ kɛ mɔ ɛnɔ kɛ kɛn ni ɣɔ̱k kɛ kɛn la ria̱ŋ kä South Sudan. Nɛmɛ jɛn lɛr dan di jɛ liŋ di yɛn liŋ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kɛn lɛr ɛmɛ kɛn kɛn ɛ jek. Dee kɔn ruac ɛmɛ dee kɔn lat. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan bä ci rɛm ŋäc kɔnɛ wa malɛ dan lat kɛ rɛy wec kä Nasir kɛ kui̱ riɛk ɛmɛ ci nɛy ti cop kɛ 17 cɛ kɛ näk. Ca lat ɣöö ŋotdɛ thi̱n ŋotdɛ ruac na kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee mal derɛ ben kɛ jɛ mɔ kam diecni kɛnɛ ni tin kɔn ti la ji̱ wec. La ji̱ wec mɛn go̱r kɛn ɣöö diecni dee kɛ woc rɛy wec kä Nasir. Duundɛ ci kumɛ mɛn daanɔ ti piny Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö dee diecni tɔ̱tɔ̱ dee kɛ woc. Kä mɛn bia ŋa̱c bä kɛn i̱ ti kɔn tin te rɛy wec kä Nasir ce̱tkɛ diecni kɔn thi̱n ɛ mat nɛɛni ti go̱o̱l ti Nuɛɛri thi̱n ti Ja̱ŋ thi̱n ti Equatoria thi̱n ki do̱r diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ni kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci koc kɛ tuɔɔk kɛ ji̱ kɛ ruɔ̱n 2013 ca dieny ca naŋ kä Nasir. Ɛ jɛn gua̱thdan tekɛ thi̱n cäŋ ni mëë ca lat ɣöö ci mal cɛ ben ŋot ɛ ka̱n kä luɔc jɔk kiɛ ka̱n kɛn luɔc rɛy wec kä Juba. Ŋot kɛ bä ti kɛn ni kä Nasir. Ɛ mɛn thäm mi ci ko̱r mi cɛ tuɔɔkɔ kä tuɔɔkɔ bä ci kui̱ political ca di lar ci politic. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kui̱ ciek mi ca dap gat ram kɛl kä ni ti kɔn la diecni. Ɛn gua̱th mɔ rɛy luɔk mi di̱i̱t mi te ni diaal tekɛ thi̱n kä ɣöö luɔk kɛ luk. Ɛ jɛn wut ɛmɔ jɛn ɛn bä gat bä jɛ naŋ ɛ ka̱n ɛ ruk ca jiök ɛ ci bi naŋ kä ciaŋ Nuääri. La ɣɔk la ka yuɔr kɛ piny bi gat ɛ bi kulɛ naŋ cɛ cu lo̱k kɛ ɣöö jɛn ɛ dee cu gat cu kɛp kɛ buɔ̱m kɛ ta̱a̱ dan ca kɛp ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn naŋdɛ kɛ jɛ ɛn gat ɛn gua̱th mɔ mi jɛ gat kɛp ɛ cu ko̱r cu tuɔɔk. Kɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛmɔ cu nɛy ti cop 17 cukɛ li̱w thi̱n. Ɛn nɛmɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jakä ja̱ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. A ci kuäärdan la kuäär duŋ Upper Nile, Udhɔk, kuäär Malakal ɛn di̱i̱t ala governor cɛ ben rɛy wec kä Nasir ŋot ɛn tɛm rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö bɛ mal bɛ ja̱ te wanɔ. Ɛ nyɔk ci na nyɔk ruac bä kɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ ɣöö jɛn dee ruac kɛ local community ɛn te rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö dee kɛn tekɛ mal kɛ nɛy ti kɔn la diecni. Kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn i̱ tin kɔn tin la ji̱ Nasir ɛn ɣöö kɛn ɛ tëëkɛ piny Doctor Riek Machar Teny kiɛ IO. Nɔmɔ ɛ nyɔk kɛn ɣöö luɔ̱th kɛ jɛ dɔ̱ŋ mi cɛ riet cɛ jɛ lar dɔ̱ŋ dee jɛ luɔ̱th kɛ ɣöö ci kɛn dee tekɛ tɛr kɛ diecni. Ɛ nyɔk min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ci community Nuäär min te rɛy wec kä Nasir tekɛ riɛk ɔ. La dieny pa̱nykiɛn dee kɛ jiɛn rɛy wec kä Nasir dee kɛ luɔc kä Juba kiɛ dee kɛ naŋ gua̱th rɛy naŋ kä thi̱n. Dee local community dee kɛ rɔ̱diɛn lɔ ruac kä rɔ̱diɛn. Mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ rik ti ŋuan di ca lat kɛ kɔr gua̱th mi bäär kä ci kumɛ ca ri̱t ɛ thi̱n. Nɛmɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ thuk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci jɛn ko̱r ɛ nhiam mɛn guäth tëë kɔn ci na kɔn yieth bɔ̱n ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w kɛ kui̱ mac gua̱th mi pul mi ci na wä thi̱n mi na mac thi̱n. Kɛ rɛ tɔ̱ kɛ rik ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn wi̱ni kä diecni. Kɛ ɣöö ca lar ɣöö diecni kɛn cuc kɛ lɔ̱ŋ bäni kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ti na kɛ jɛ. Dee diecni dee kɛ yi̱k luɔc jɔk dee luɔc kä South Sudan, ca ruac mɔ ca jɛ lat. Banɛ nyɔk ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛn da̱a̱n ti rik tin kɔn tin tuɔɔk ɛnɔnɔ. Tëëkɛ rik ti tuɔɔk rɛy wec kä Pochalla la wec Bär kiɛ wec Anyuak. Ala mundiɛn kɛɛliw kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala dhɔriɛn, ca lat ɣöö ci nyɔc cɛ jɛ ka̱n kɛɛliw wa kɛn li̱w kɛn kɛ buɔth ɛnɔnɔ. Tëëkɛ mi bia kulɛ ŋa̱c kä wi̱i̱ diaal kɔn in thieek kɛ wi̱i̱ yiër kɛ Bär cieŋ kɛ wi̱i̱ yiër kä Pochalla tekɛ wi̱i̱ yiër kiɛ thieek kɛn kɛ yiër. Ɛ mɛ la tuɔɔk ni ciaŋ kɛ ruel kiɛ kɛ tɔt nhial mi di̱i̱t kɛnɛ nyɔc la tëë thi̱n. Kɛn guäth kɔn ti na thi̱n, ci na cieŋ thi̱n kɛ ŋäc kɔn ɛ Bär ci kɛn ɛ cieŋ guäth ni ti ko̱o̱l ɛ kɛn ɛ cieŋ ni wi̱i̱ yiër. Wa tɛmɛ cakɛ lɔk ɛ nyɔc ɛ go̱r kɛn luäk kiɛ go̱r kɛn ɣöö ba kɛ luäk kɛ ji̱ nɛy ti kɔn ti la ji̱ humanitarian kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kɛ luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn wa cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th mɛ banɛ update banɛ ji̱ jek kɛ ta̱a̱ election kä kiɛ kueny gui̱i̱ni rɛy wec kä South Sudan. Nɛy ti ŋuan luŋkɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni lat kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö kueny gui̱i̱ni jɛ jɛ lat kɛ jɛn pay wä rɛw ɛn bee. Ɛnɔ kä ŋa̱c kɔn diaal ɛn ɣöö ca jɛ lat ɛn ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ kɔr runi da̱ŋ rɛw ala ruɔ̱n ki̱ni da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw bäkɛl. Nɛy ti kɔn ti la South Sudanese ɛ kɛn mɛn ca lat ɛ kɛn ciɛ ŋuɔ̱t ciɛ mi gɔaa ca jɛ dee extend kiɛ ca jɛ dee naŋ nhiam ba naŋ ni thɔŋ mi ŋuɔ̱t ɛ ciöt kɛn ko dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat kä ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan cɛ jɛ gɛk ɛ mi ciöt kɛn mɔ. Tëëkɛ nɛy ti ciöt ko dee mi la thuɔ̱k kiɛ mi gɔaa ni jɛn mi dee na naŋ nhiam dee jɛ lat rɛy wec kä South Sudan. Nɔmɔ kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn a liŋ yɛn nɛy ti kɔn ti liŋ a lɛri kä Nuer Online TV. Mɛn jak gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela kä Ethiopia. Bi kɔ ruac kɛ mi na cuɔr rɛy wec kä Addis Ababa kɛ kui̱ volcanic ɛn da̱a̱n guic kɛn wä dɔ̱ŋ dee ben. Rɛy wec kä Gambela ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n wä ŋotdɛ ti ko̱r ŋuan ti kɛ thi̱n. Cäŋ ni mi thɛ ti mal thi̱n ɛn tämɛ lo̱ thilɛ mi tuɔɔk ŋäc kɔn kɛ kɔr gua̱th ëë ci wen ëë ca ram kɛl kä ŋuɛ̈tni mi la ŋi̱i̱c kiɛ ti cɛ ca jɛ näk wut mi cɔal kɛ Duɔth Cuaat ram mi nhɔk community lo̱ŋ jɛn ɛ kuäär ŋuɛ̈tni mi la kur ɛ la ja ŋa̱a̱rkɛ ni run diaal. Ram kɛl mi nhɔakɛ lo̱ŋ ca yiëëdɛ ca jɛ bath gua̱a̱th mi jiɛn rɛy duël gɔ̱rkä kɛ ɣöö jɛn ɛ ŋi̱i̱c kiɛ teacher. Ɛ duël gɔ̱r mi daan ɛn ŋi̱i̱c ɛ thi̱n ɛ duël gɔ̱rkä mi te kui̱cɛ daan ti bär thi̱n. Nɔmɔ ɛ riɛk mi ci ɣɔt ɛ lat kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan cua guic ɛn ɣöö mi ci tuɔɔk ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ɛnɔ kɛn kumɛ thil mi cɛ lat kɛ kui̱dɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ɛ ca lat kɛ jɛ ŋot ɛ gaat kɛ cuckɛ rɛy wecä kä Gambela mɛn ciekdɛ go̱r jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kumɛ la kumɛ Gambela dee kɛn car thi̱n kɛ ta̱a̱ daan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca yiëëdɛ ca jɛ bath gua̱a̱th mi mɔ ɛ lɛ̈ɛ̈t rɛy wec kä Gambela ciaŋ bɛ jɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn tin la ɛ la̱a̱t kiɛ nɛy ti kɔn tin lɛt ala Nuäärä tin lɛt kui̱c cɛn daanɔ ti bär tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn lɛ target ni ciaŋ. Nɔmɔ ɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela ŋot ɛ dual tëë thi̱n kɛn ŋuan kɛn kɛ rɔ̱diɛn pal piny kɛ ɣöö rɛy kumɛ kä min la̱t kɛ ŋɔak thi̱n tämɛ. Kɛn nɛy tëë kɔn ɛ ŋun a lɛ cuc pinydiɛn tëë nak na pinydiɛn ca lat ɣöö ka̱n kä woc bä kiɛ ŋot kɛ bä ɛ ni kua̱r da̱ŋ rɔ̱ tin te nhiam kä rɔ̱diɛn. Ti kɛn ca woc jɔn kä ŋot ɛ nɛy tëë lät kɛn kɛɛl kɛ kɛ ŋot kɛ rɛy kumɛ kä. Ɛ lo̱ ŋot ɛ Gambela kɛn tekɛ mal mi ba lar ɛn ɣöö mal jathin. Nɛmɛ mi di yɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni Gambela tin ci wä tet kɛ daap kä Asosa ci tha̱a̱ŋdiɛn kiɛ ri̱wdiɛn cikɛ cop rɛy wec kä Gambela kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k tin pay wä. Ɛn tämɛ ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛy tëë ci duɔth gua̱a̱th mi tëë ca kɛp ɛ kumɛ Ethiopia la di̱c ni Ethiopia ca lat ɣöö kɛn ca kɛ moc kɛ thurbil mi bikɛ naŋ kä Gambela ŋot ɛ ka̱n kɛn cop ka dee duɔ̱p. Mi wee te mi tuɔɔk bia jɛ leni liŋ. Ɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱ Addis Ababa kiɛ kui̱ Ethiopia cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä cɛ tekɛ lath piny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lath piny ɛmɔ ɛn täämɛ tëëkɛ lɛr mi ji̱ di̱t mi pay ben ca lat ɣöö ɛn lath piny ɛmɔ bëë kɛ ɣöö tëëkɛ volcanic mi go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ala volcanic ɛmɔ ni go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc kiɛ mi la bɛ la pɛm mi di̱i̱t mi la rɔɔdɛ jiɛc ni piny muɔ̱ɔ̱n piny ɛmi bɛ piny bɛ jɛ wuth bɛ ben nhial ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee volcanic dɔ̱ŋ derɛ ben kä Ethiopia ŋot ɛ ka̱n ŋa̱c duni ɣöö jɛn lat dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn pek lɛr kɔn ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱r ɛn ɣöö jɛn bi ji̱ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.